Atansion, zot lé bien, konm mi koné zot la fin, é zot i fé sa vit, donk pa alé vit. Mé apré sa, zot la imaziné, akoz, pétèt pa. Mi pran amoin konm éspès gran témoin, sétadir i fo mi di osi sak banna la di. Donk, bon, sé pou sa, la di amoin osi ki dé paz, donk dé paz, li vien ékri. É pi la di konmsa, voilà. Donk, mi sa, talèr la, mésyé Vavoda la défini le Jardin Créole konm in fouy organizé. Pétèt mi sa di sa la fé konmsa. Piske nou fé in kozman si le Jardin Créole, mi koz an Jardin Créole. Voilà. Donk, mi pétèt pou komansé, mi pé signal in afèr. Moin la romarké ke tout demoun la pas avan moin la fé léloz du Jardin Créole, épi léloz de la kréolité é de la kréolizasion, atravèr bann métafor konm zardin, la kour, le partaz, le machin. Mé mi voudré dir ke la définision, la vré définision de la kréolizasion, i inplik pa nou tout, in. Ah ben, i vé pa dir nou tout la ansanm, nou tout dakor, é tout zafèr la ansanm. La kréolizasion i inplik a la foi konfli, diskision, partaz. Donk, i fo pa avoir non pli ke néna in vizion in pé, koman dir, nou tout lé gayar, nou tout lé manou, sa, zot i koné pa vré, le péi la. In ? Alor, kan mèm. Bon. Alor, sak mi vé dir osi, sé ke moin la romarké ke, bon, nou pé osi kozé si le fèt, lé gayar, dan le kréol, i fo nou rofé parske na pi. An gro, nou rézim. Mé an gro, sé sa. I fo nou rofé konm ti zanfan i fé, parske nout granmèr té fé, parske nout granpèr té fé, parske té gayar, voilà, é donk nou, nou doi transmèt. Sak i vé dir ke parl zardin kréol zordi, lé kan mèm problématik. Zot lé dakor avèk moin ? Bon. É troizièm zafèr mi voulé dir, sé ke, koman dir, donk, sa koz sé in afèr globalman na pi, é ke nora in zour pétèt. É ma apiy amoin la-dsi in pé osi si la litératir. Alor, mi vé partir de dé romark. La promièr romark, sé Tata Bénard i di in zour, le zardin i vien vizit, le zardin, préfé i vien vizit son kaz. Tata Bénard, é donk i vizit le dovan, madam Bénard i mont ali son bann. Zot i koné Tata Bénard kan mèm ? Non ? Tata Bénard, li té le mèr Létan-Salé. Sé kan la rivièr i vien, le pon i vien avan, la rivièr i vien apré. É donk, le préfé i vien vizit son kaz, li, le madam Bénard, i mont son bann artèr, son bann bouké flèr, tousa. Épi Tata Bénard lé fatigé voir son préfé, voir son fanm, sa. Li vien voir le préfé, li di konmsa : « Mésyé le préfé, la ou la vi bèl té lavan mon madam, vien montr amoin la koshon sété mon dèrièr. La ousa néna pa koshon, pa kabri, voilà. » Donk, oui, sé, bon, donk, zistoman, diféran, le zardin, le partèr, konm si li la vi talèr la. É le dézièm afèr, moin té vé dir, sé in poèt rényoné, i apèl André Robert, la ékri in rekèy poèm, i apèl La tèr i donn tout. La tèr i donn tout. La pa nou i donn la tèr. La tèr i donn tout. É alor, donk, sa, sé ranvèrs in pé le pèrspèktiv, tout bann moun la di dopi talèr la, pou montr ke sé pa nou ki donn la tèr, la tèr. Si nou rèspèk ali, li donn anou tout. Mé pa parèy. Mé pa parèy ditou. Si nou yèm ali, si nou rèspèk ali, si nou yèm ali, si nou èksplwat pa li. É donk, sa, pétèt parti si in éspès séri lopozision ki voi osi dan la litératir. Par égzanp, le partèr, lé pa obligatoirman la kour. Le zardin, lé pa obligatoirman la kour. Épi, néna in fonksionman dan la lang kréol, é dan tout bann liv, dan roman, partou. La, d'in koté, ou na out zardin, épi d'in lot koté, ou na osi bitasion, sé pa ditou le mèm zafèr. Donk, la pa ditou bitasion. Bitasion. Or, in zardin, sé in lanti-bitasion. Parfoi. É parfoi, sé in bitasion. La, sa osi, sé sa, kréolizasion, ou gingn pa distingué, a in moman doné. Épi, ou la, si ou parl, sé in prézan konmsa. Zardin, kour, bitasion, karo tablisman, karo kann, karo kafé, tousa. Épi de lot koté, le zardin. Le karo, La Rényon, lé né de la kolonizasion, ou koné. Lé né akoz lèsklavaz, ou koné. I vé dir La Rényon lé né an détruizan la biodivèrsité. Parske, Akoz la pran zésklav, akoz la mèt demoun an ésklavaz, pou kiltiv bann plantasion, pou zafèr i raport larzan. É donk, la kolonizasion, i vé dir déstriksion de biodiversité. Dabor, anfin, dabor demoun osi, biensir, mé dabor déstriksion de biodiversité. Sé sa. Pardon. Zordi, kan nou di i fo rofé zardin, i fo rofé zardin, i fo rofé la kour, konm nou fé, i fo ke la biodiversité lé la, é partou. Évidaman, nou lé ankor antrin de mené in lit antikolonial, in lit dékolonial. Sa, fo pa oublié. Moin, pèrsone la koz politik. Moin, dézolé, moin, mi koz. É la lit pou bann zardin kréol, la lit pou bann zardin partazé, la lit pou bann zardin dan la kour, tousa, sé in lit osi dékolonial. Lé pa rienk in lit pou fé zoli. Lé osi sa. Parske, é parèy osi, nou propoz souvan, d'in koté, la bétonizasion, irbanizasion, épi bann zardin. Bann kont kréol, i di in lot zafèr. Bann kont kréol, par égzanp, dan in kont Ti Zan, Ti Zan la Fès an Or, non, pa Ti Zan la Fès an Or, Ti Zan Panié Monté, la. Ti Zan, lo gran diab i kour dèrièr Ti Zan. La ousa Ti Zan i lé, na sovazri, na bann zafèr ki pa fé rien, ki pa pous rien, sa. É lo diab, pou réisi ratrap ali, li oblizé shak foi fé lo pon, fé la rivièr, fé la rout, fé masin. Vé dir ke lirbanizasion la, li pèrmé osi, la pèrmèt osi fé lo bann zardin kréol. É ke, kontrèrman a sak nou kroi, parske lékol la fé kroir anou sa, oubien parske lékol la bité par lo kristianism, gran diab, sé pa nésésèrman, dan kont kréol rényoné, lo diab. Sé pa lo diab. Gran diab, li ranvoy osi bann djinn, li ranvoy osi bann zéspri, bann léspri la foré, i sort Madagaskar, i sort Komor, i sort an Inde du Sud. Fo pa oubli sa non pli. É ke Granmèr Kal lé pa obligatoirman in mové moun. Granmèr Kal, an tamoul, li vien de Grama Kala, i vé dir divinité protektris. Si nou reli konmsa, pétèt ke nou voi dot shoz. É ke nou voi dot shoz dan lo bann rapor a la kolonizasion, lo bann rapor a bann zardin kréol, bann kont kréol. É sak moin té vé dir osi, sé ke, atann, voilà, si, donk, nou va pa bien. É dan lopozision ant kour, konm talèr la, Lucas la rapélé, épi dan la littératir, sé mèm zafèr. Lo kour, lé dan foré, dan lo zardin, lo masin, lo partèr, sesi, lo partèr, sa. Dan lopozision ant kour èk zardin la, néna in afèr i sanm marsé, sé ke in koté na la natir, in koté na kiltir. Sé anou i transform la natir an kiltir. La kiltir dan tout sans du terme, hein. É a la foi kiltirèlman parlan é kiltiralman parlan. Or, pétèt ke néna in not manièr de voir. Par égzanp, si ou voi la natir konm, sak i apèl la natir, mé non pa konm in obzé de travay oubien in éspas nou doi rann gayar, mé konm in sizé li mèm. Ali i fé. La tèr i donn tout. Sé pou sa moin komans par la. Pétèt ke si nou fé konmsa, nou sré pétèt dan in, koman dir, in distribision in pé diféran. Par égzanp, lo sizé lé pétèt pa nou, nou fé zèrbaz, nou fé galé, nou fé zafèr konmsa, nou fé plant zanimo. Pétèt ke lo sizé, sé lé zanimo, lo flèr, lo fèy, lo bann pié d'boi, lo bann zèrbaz, lo bann tout kalité flèr nou sèrv pou sérémoni, par égzanp, pou géri nou, sa, osi, pa koz sa. La kantité flèr la pou sérémoni dan tout zardin kréol. Sirtou si bann demoun letan i fé sèrvis. Gard, ou voi. La kour, na kabri dedan, na kok. É dan la kour, na tèl pé, dan zardin, na tèl pé, néna sien dedan, néna bann pié d'boi, néna pié mang, pié fig, ainsi de suite, ainsi de suite, ainsi de suite. É si nou, la, ma fé in ti machin, mé, é bann frui nou fé pousé. Sa osi nou donn dan plato, dan pradèl Bondié. Sa osi, na pa rienk anou sa, la tèr. É sé sa, pétèt, k'i fodré repansé. Sé ke si nou, dan bann zardin kréol, lé konmsa, lé pa sèlman pou nouri demoun, biensir pou nouri demoun. Lé pa sèlman pou fé zoli, biensir pou fé zoli. Mé lé osi parske lé fé pou akèy bann zéspri, bann zansèt. Isabelle Warreau-Joly, talèr la, parl de sa. Lé fé pou akèy bann zéspri, bann zansèt, bann bondié. ke nou trouv zafèr pou donn azot an ésanz, zot i protèz nout bann kour. É ke nou aranz nout bann, i aranz nout bann zardin. I donn anou manzé, nou donn azot manzé. Na sa osi, sé zafèr-la, i fodré pétèt antré dan le réfléksion si le zardin kréol, le zardin kréolizé. Parske koman nou fé avèk bann zistoir konfli la ? La, moin la ékout zot tout la, mi di, bin, koman bann Rényoné i èm azot, donk ? Promié foi moin antann sa. Rényoné i èm Rényoné. Rényoné i èm Malgash. Rényoné i èm Komorien. Rényoné i èm zorèy, ainsi de suite. Ah ! Nou noré d'in koté in péi tout demoun i èm azot, épi nou noré zardin, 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 konmsa, épi shakinn dan son zardin. Non. Donk, i fodré pétèt osi oir si le zardin, konm bonpé la di, i ranvoi nout kiltir, i ranvoi nout manièr viv, nout manièr d'èt, i fo oir osi koman bann konfli lé réglé dan bann zardin la, a koi i sèrv osi, parske dan zardin, dan bann zardin kréol, sé osi, la, sé médisinal, dakor, na zafèr pou manzé, mé na osi zafèr pou timoun. Kiltivé, in. Kiltivé. É la, é bann flèr lé la. Dan sa la, na osi in pé timoun. Ah, pèrsone la di, na pa bonpé lorié roz konmsa dan koin ariyan. Akoz ? Fé zoli solman ? Sé pa, in ? Bon. Alor, donk, si ou na pou kal in kou d'zoin, in, ou na flèr, fèy, ou na bann zèrb, bann zèrb, bann zi, bann pèlpé, bann siendan, bann pié pak, par égzanp, pié piondèn, ou oi sa, na rien pou protèz nou, sa. Pié pak, pié piondèn, pié kaloupilé, pié sonz, pié talsi, pié prinsipal, ainsi de suite, pié zinzanm, lay, zoignon, et cetera, et cetera, pié vilinbi, fèy fig. Donk, tout zafèr sa, i sèrv pou soigné. Tout zafèr sa i sèrv pou soigné. Bann flèr dan zardin non pli, tout i soign pa pou zoli, ni pou fé Bondié. Mé in pé dot zafèr osi. Pétèt ke si nou té pran, si nou té pé vréman alé, sé zistoir kréolizasion é kréolité, le zardin kréol é la kour kréol, konm in éspès métafor sa, i fodré pétèt ke nou pran in ot pèrspèktiv é ke nou sa pétèt in ti pé pli loin ke lé zistoir kréolizasion é kréolité. Bann dé, troi spésialis, antropolog brézilien, an partikilié Viveiros de Castro, la invant in nosion i apèl le pèrspèktivism. Pèrspèktivism i vé pa dir rélativism, i di tout lé gayar, pa ditou. Pèrspèktivism, i vé dir ou pran le poin de vi de lot. Or, konm nou, nou pa rienk le poin de vi de moun, le poin de vi pié d'boi, le poin de vi zanimo, le poin de vi bann plant, bann flèr. É si nou rogard le zardin de zot poin de vi, la pa nou i fé viv azot. Azot i fé viv anou. Azot i fé viv anou. Azot i donn tout. É sé pou sa ke kan nou koz èk flèr, kan nou koz èk pié d'boi, kan nou koz èk bann plant, kan nou koz èk zanimo, nou dabor nou komans par dir, bonzour, ou lé bien ? Eskiz amoin, moin néna in afèr pou domann aou, siouplé. Èske ou pé donn amoin in ti grin, sesi ? Èske ou pé donn amoin in ti flèr, siouplé ? Èske ou pé donn amoin in ti fèy, siouplé ? Parske moin la bezoin pou mèt dan mon kari. Parske moin la bezoin pou amenn dovan Bondié. Parske moin la bezoin pou tèl ou tèl zafèr. É donk, mi pans ke le zardin, i vèy si nou. La pa nou i vèy si zot. Solman pou li vèy si nou, i fo nou donn ali sa avèk rèspé. Mèrsi.